Уласаархиднай сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадажа байһан нютагайнгаа хүбүүдтэ анхаралаа орхёогүй, тэдэнээ дэмжэһээр зандаа. Хотодошье, уласаймнай аймагуудааршье ТОС-ууд, янзын бүлэгүүд, нэгэдэлнүүд олохон юумэ өөрын гараар оёжо, бүтээжэ, горитой хубитаяа оруулна. Хориин нютагай һайн дураараа туһалагшадай «Илалта» гэһэн нэгэдэл 2022 онһоо энэ шухала ажалаа ябуулһаар лэ. Частичная мобилизация болоходонь олон хүбүүдыемнай татаагүй бэзэ. Тиихэдэ юумэн хуу бэлэн бэшэ, үхибүүднай ябаха болоходоо энэ тэрэ юумээр хуу ядалдаһан, обмундировани юумэн хуу үгы байгаа ха юм даа. Тиихэдэнь лэ эгээл түрүүшээр тэрэ пятиточнигуудые тэрэ нэгэ оёжо эхилһэн байгаабди. Тэндэһээ эхи табижа. Тиихэдэ масксеть юумэ болоо хэрэгтэйшье байгаагүй, эгээл түрүүн лэ үмдэхэ хубсаһан, хубсаһа хунар хэрэгтэй байгаа ха юм даа. Тиихэдэнь тэрэ тактическа носилканууд хэрэгтэй байгаа, плащ-палаткануудые оёдог байгаабди, пятиточнигуудые, наколеннигуудые, энэ повязкануудые, тэрэ юунүүдые. Тэрэ мэтэ юумэдые оёжо эхилһэн байгаабди. Тэдэнэй гараар тон хэрэгтэй зүйл болохо далдалан халхалха хэрэгсэлнүүд мүнөөшье бүтээгдэһээр. Энээниие тэдэ жэлэй дүрбэн сагта үнгэ зүһөөрнь тааруулжа, хэдэн мянгаар урлана. 2025 ондо 750 маскировочный сеть эльгээһэн байнабди. Тиигээд общедо сэхынь хэлэхэ һаа, ехэ тоолоошогүйбди, тэрэ нэгэ антидроновое покрывало для техники, 16 на 13 на 14 гэжэ тэрэ юун, ехэ томо техникэдэ гэжэ одеяло оёоһомди. Бүхы аймагай һайн дураараа туһалагшадай бэлдэһэн туһаламжа долоо хоногто хоёр-гурба дахин Улаан-Үдэ хото руу эльгээгдэжэл байдаг. Удаань тэндэһээ саашань дамжуулагдадаг. Бүхы энэ районой, аймагаймнай 100 хуурайн волонтёрнуудые тэмдэглэхээр байна. Аргагүй бэрхээр хүдэлдэг волонтёрнууд байха. Георгиевкын һууринай, Хасууртайн. Эдэ манда хуу иигээд лэ эльгээжэл байдаг. Тиихэдээ ехээр сугларшахадаа юун, энэ хоомнууд соо багтахаар бэшэ гэхээр ехэ олон сетьнүүд сугларшаад, манай нэгэ зам, нэгэ автобус юумэндэ багтахаар бэшэ болошонхой байжа байдаг. Байха саг байдаг. Һайн дуратанай «Илалта» нэгэдэлэй хүгшэд монгол һарын дүйсэн үдэрнүүдтэ сугларжа, һара бүхэн сангарил уншадаг заншалтай. Тэдэнэр сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадажа байһан сэрэгшэдэйнгээ элүүр мэндэ ябахын түлөө маани мэгзэмээ уншажа, орон дэлхэйнгээ бурхадта хандан зальбардаг. Эсэгэ ороноо хамгаалжа, баатарай үхэлөөр унаһан сэрэгшэдэйнгээ хойноһоо юрөөл абадаг юм. «Хоринск, мы вместе» гэжэ тэрэ ехэ бүлгэм бии юм ааб даа, аймагаймнай, ну, манай администрациин. Тиихэдээ бүхы ажалшаднай һара бүхэндэ баһал мүнгөө хуу, СВО-до хуу тушаа, юун, организацинууд хуу суглуулжа байдаг. Тиигээд лэ эгээл ехэ тэрэ суглуулһан мүнгэн хайшаа ошодог бэ гэхэдэл, тэрэ спецсредства абаха гэжэ. Дронуудые, тэрэ юун, олон лэ тэрэ захиха юумэнүүд байна ха юм даа, тепловизор юумэнһээ эхилээд лэ, жэжэ жоржош юумэнүүд. Һайн дураараа туһалагшадай нэгэдэлнүүдэй хэжэ байһан ажал ехэ. Энэнь Эсэгэ ороноо хамгаалжа байһан сэрэгшэдтэ сэгнэшэгүй туһа боложо үгэнэ. Александр Цыренов, Намсалма Барбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.